Tú hoy no. Hostia, ¿y esto? Muy buenas, chavales, bienvenidos a un nuevo vídeo. Bueno, pues estamos nada más y nada menos que con el Twingo Crazy Taxi. ¿Y por qué? ¿Por qué está sin motor? Pues resulta que se le pegó, bueno, le dio un pequeño calentón y se le fue la junta de culata. Empezó a tener un poco de presión en el bote expansor, y salió un poco de agua exterior. No con mucha presión, pero salió un poco. Me revisando, estaba todo bien, está todo correcto, todo en su sitio. Y le hice la prueba del Red L, el producto ese que se pone la probetita en el bote y detecta los gases de escape en el circuito del agua. Y se ponía de color verde, un poco amarillento, ¿sabes? Tenía un poco de gases dentro. Y antes de que fuese más, pues lo hemos decidido sacar la culata. Como veis, ya tengo el bloque un poco trabajado, ¿vale? Tengo todo esto limpito, le paso el cepillo de alambre con el taladrito. Aquí le elija un poco los cilindros para que un poco las costras y demás que tenía. Y está todo lubricado con aceite para que no se ponga oxidado ni se ponga feo. Y nada, por aquí tengo también las válvulas, ¿vale? Como os dije antes, por la válvula ya le he pasado un poquito esto, ¿vale? También le he dado con el taladito, le he dejado más pulida. Y ahora seguimos con la culata. Y también aparte de hacerle todo lo que trabajarle el bloque un poquito, de limpiarlo, también le he hecho una comprobación del plano del mismo, y con una regla, una escuadra, una regla plana, ¿vale? Y con una carga del 0,05, he ido pasándola por todos sitios y comprobando que esté todo completamente recto, que no haya no se hunda por ningún sitio ni que entre la carga por ningún lugar. Y también le he hecho una pequeña prueba de estanqueidad para ver que en verdad siempre se cuela algo de la gasolina, siempre se cuela siempre un poco por los segmentos, ¿vale? Pues lo he llenado todos a la vez, como mostraré por aquí. Os mostraré un vídeo de cómo lo llené. Y veis que aguanta más o menos todos a la par, que aguanten todos, sin que uno, por ejemplo, si echo gasolina en alguno y se lo bebe de golpe, porque ahí pasa algo raro, puede tener una fisura en la camisa o están los segmentos muy pegados, o pasa algo raro ahí. Pero si más o menos se mantiene una horita, un tiempecito así, de eso, sin que se baje, pues perfecto. Si te aguanta el día entero, pues mejor todavía. En este caso ha aguantado una hora y algo, todo completamente, hasta que un par de ellos se empezaron a vaciar por completo, pero más o menos aguantaba un buen tiempo. No están perfectos, tienen su desgaste, pero más o menos es pasable. Tenemos la culata recién rectificada, descarbonizada, ¿vale? Está perfecta, no tiene nada dañado. Se le han puesto un par de roscas nuevas aquí, estaban un poco tocadas y no sentaban bien. Y yo paso a hacerle lo que es el esmerilado del asiento de válvula. A ver cómo queda. Así es como está ahora mismo. Y vamos a darle caña. Bueno, pues esmerilar las válvulas, yo uso este producto de aquí, que tiene dos a la vez, tiene dos granos diferentes. Tiene este que es para acabar más fino. Este es fino y este pues un acabado más de corte, ¿vale? Yo suelo usar siempre, le doy tres pasos, un paso grueso y después dos finos. Y así que vamos a darle caña a ver cómo queda. Bueno, mientras que le pongo un poquito de flato aquí en la punta, ¿vale? En el otro. Que lo ubique. Y luego aquí la válvula le pongo un poquito
del corte, ¿vale? De grueso. Aquí la parte del asiento. Colocamos la válvula en su sitio, esta es la suya, el escape. Y con esta chupona, pues lo cogemos y le damos un poco de la que te pega. Truco que no se pegue. Y así, un buen rato, con todas ellas hasta que se quede perfecto. Y así va quedando esto con el primer paso. Si se apreciará. Ya le da el primer paso con el grano grueso. Y le vamos a dar el segundo paso con el fino. 6 hours later. De momento tengo hecho el paso grueso y fino. Final el tope, los dos finos en los 4 primeros, y así es como queda, ¿ves? Así se apreciará bien el asiento de válvula, y estas son las válvulas como quedan. Se queda más marcadito. Ahora me quedan las otras 4 para acabarlo, y ya montamos los muelles con los retenes de válvula nuevos, que por cierto tengo aquí todas las juntas nuevas, aquí completas, tanto las de culata como todas las cositas. Ahora enseño todo. Y aquí tenemos lo que hemos comprado. Aquí tenemos la junta de culata. Y este es el kit de junta superior, ¿vale? Que trae la junta tapa balancines, los colectores y sus retenes, entre otras cosas, ¿vale? Estos capuchoncitos que son para ayudar a montarlo, ¿vale? Así que vamos a colocarlo, a ver cómo quedan. 2000 years later. Bueno, pues por fin ya me han llegado los retenes nuevos. Voy a poner el que falta y espero que no se vuelva a romper. Me cago en todo. Así que voy a poner un momentito, voy a echarle un poquito de grasa a los nuevos. Al nuevo nada más, que me falta solo uno. Y a ver si no me da más problemas. Me cago en todo. Con la mano un poquito. Joder, tío. Ahora. Me ha colado, pero sí, un par de cortecitos más. Ahí está, el momento. Perfecto. No se ha roto, no se ha rajado ni nada. Y así es como quedaría. Si le doy para adentro, está en su sitio, no se le va a escapar. Así que perfecto. Yo siempre suelo hacerlo de esta forma, así, apoyado con estos soportes que son de la prensa hidráulica, que son un poquito pequeños, no me gusta, pero bueno, nos dan el avío y se queda en esta posición. No te metes el urti por abajo y así pues me es más cómodo colocar los semiconos. Así que voy a darle un apretón a esto, un apretoncito al muelle, coloco los semiconos y le hacemos la prueba de estanquidad con anticongelante. A ver qué tal ha quedado el esmerilado. Ahora sí, válvulas montadas, todas listas. Ahí voy a dar la vuelta, echarle un poquito de anticongelante y vamos a soplarle por los orificios con los conductos de admisión y de escape a ver si burbujea alguno.
Bueno, y así esa sería la cosa. Acabo de poner las bujías viejas para que me deje cerrar bien la cámara de combustión. Le he echado anticolante a todas las cámaras. Y ahora voy a soplar por aquí con la pistola a presión y a ver si alguna burbujea. Y si burbujea, pues significaría que no cierra bien del todo el asiento. Entonces habría que volver a repasarlo, ¿vale? Así que vamos allá. Voy a conectar el compresor con la pistolita y hacemos una prueba en directo. Pero de momento, cero burbujas. Bueno, pues yo creo que con esto estaría perfecta porque ha pasado un buen rato. El nivel sigue exactamente igual, ¿vale? No ha bajado el nivel de ninguna de las cámaras. Con el aire no ha soltado ni una burbuja. Y yo la verdad que he hecho otras cosas anteriormente. Cuando hay un mal esmerilado, la mínima que le sopla aquí un poquito aunque sea, empieza a echar burbujas por aquí aunque sea pequeñita, ¿sabes? Y aquí no solta ni una, así que yo lo doy por acabado esta parte. Ahora vamos a irnos al bloque motor, vamos a limpiar muy bien el bloque del Twingo. Y dar el resto, porque como tiene un poquito de aceite echado, pues dejarlo bien sequito, poner la junta de culata, darle su par de apriete y ya seguir montando cositas. Aunque antes lo que voy a hacer es ponerle antes que nada el colector de admisión y de escape, que son los dos en conjunto, porque también tiene un problema con los espárragos de aquí, ya que no se acaba suelto y no apretado del todo. Así que voy a probarlo antes, si puedo montarlo ya con el colector puesto, pues mejor. Bueno, pues vamos con el bloque y os comento un poquito lo que voy a hacer. Por aquí tenemos esto. Lo que voy a hacer es lubricar un poquito más los cilindros, echar un poquito más de aceite, ¿vale? Y ahora esto aquí voy a echarle limpiar freno y voy a darle con un trapito, con un papel algo para quitarle todo el aceite que tiene encima, ver si está un poco aceitoso, que no se oxide ni se echa a perder. Y eso voy a limpiar esto un poquito y voy a echar el aceite a los cilindros. Y una vez tengamos eso limpio y lubricado, ponemos la junta de culata encima y seguimos montando. Aquí tenemos la juntita nueva de los colectores, tal que así. Y ahora vamos a poner los colectores. Tal que sí. Aquí está el colector puesto. Acabo de limpiar el bloque motor y ahora voy a repasar los tornillos, repasar un poco la rosca para asegurarnos de que aprietan bien.
¿Sí? Top, arriba. Perfecto. Un poquito. Aquí tenemos la hoja de apriete, el orden de los tornillos y el orden de apriete. Hay que darle 20 Nm, 90 grados, después esperar 3 minutos y después volver a aflojar 20 Nm más un 90 grados. Bueno, me pasen 3 minutos. Pues ya me he cortado todo. Y ahora que hace aquí el cuadradito este, que según esto significa esto de aquí, que es aflojar y apretar tornillo a tornillo. Vuelta a aflojar.
Culata 100% apretada. Ahora montar la bomba, tapa balancines, las varillas y todo el resto de cosas que nos faltan. Tenemos la bomba de agua que vamos a hacerle lo mismo. Pero antes voy a repasar un poquito todas las mierdas que tiene aquí la junta. Tiene restos de junta y un poco de óxido y demás. Y ahora un repasito con el cepillo de alambre. Vale, quitamos la suciedad de ahí. Le echamos un poquito de silicona, le ponemos la junta nueva para que se quede bien sellado. Y la silicona pues corrige un poco las imperfecciones de la superficie, tanto la de la bomba como la de la culata. Yo sé que esto no es lo más adecuado ni lo más bonito, pero por mi experiencia, ya os digo que alguna vez me ha tocado cambiar una bomba de agua, le he puesto juntas nuevas, sin poner nada, incluso solo un poquito de grasa para que no se resbale la junta, y al poco tiempo tirar por la junta de la bomba nueva, ¿vale? Entonces, pues no sé si porque tiene alguna deformación en la culata, o lo que sea, o porque la calidad de la junta hoy en día es una mierda. Entonces yo, aunque sea juntas nuevas, prefiero poner un poquito de silicona con el dedo y ya me aseguro que por un pequeño sale de imperfección se va a cubrir con eso. Así que eso ya lo veis solucionado.
Pero sí que debería la bomba de agua puesta. Bueno, y después de unas cuantas horitas de trabajo, así es como va quedando esto. Yo creo que ya está todo el pescado vendido, ¿eh? Me he puesto a ponerle tubitos y demás, todas las cosas que tiene. Me falta, así, pues, cositas que le he visto. Cambiarle ese tubo de aquí, de la bomba de agua, este de arriba, porque está un poquito picado y tira una gotita. También esto de aquí del servofreno, que tiene un mal aspecto, también se puede cambiar. La batería, que está muerta, la he intentado cargar y no va. Se queda en 6 voltios, no sé por qué. Y poco más. Nada que ponga la batería, tirar a arrancar, a ver cómo se porta, revisar que no tenga fuga de agua, ni aceite, ni nada. Y ya por mí, listo. ¿Vale? Y también he pedido un kit de juntas del inyector monocuerpo, porque tiene también la junta un poquito tocadita. Y eso lo haré en otro vídeo aparte. Para cómo desmontarlo, cómo se cambia la junta y demás, y cómo darlo perfecto. Para que no nos dé gases la ITV y vea todo correcto. Así que espera que llegue la batería nueva. Mientras cambiaré los tubos eso. Y cuando le damos a arrancar, os grabo en directo cómo arranca. A ver. Later. Bueno, y después de un pequeño tiempo, unos cuantos días, yo tengo montada la batería. Le he puesto esos dos tubitos azules, que son para sustituir estos que están picados, ¿vale? Y ya sí que sí, vamos a darle el primer arranque, a ver qué tal se porta. En directo, pase lo que pase. A ver, contacto. Embrague. Joder, como que no va a arrancar. ¿Para que es tan corto, tío? Hostia. ¿En serio, tío? A few moments later. Segundo intento. Ahora sí. Tercer intento. A ver si ahora quiere arrancar. Vamos un poquito. Oh, se quedó acelerado, tío. Arranca. No sé qué le pasa. Bueno, pues arranca al cuarto vuelta. Lo malo es que se queda un poco acelerado, no sé por qué, porque le cambio también el tubo este de aquí del servofreno, que también está un poco picado. Digo, a ver si coge aire por ahí por el colector, se acelera, pero que va. No lo he cambiado, sigue igual. Y yo que puede ser ya por la junta del mismo inyector monocuerpo, que de hecho compré aquí un kit de junta para poder repararlo. Y antes nos daba gases y estaba haciendo cosas raras. Y le hemos comprado esto de aquí. Así que voy a desmontarlo. Bueno, pues llegado a este punto, lo que voy a hacer es desmontar todo el monocuerpo, el monopunto que diga por completo, voy a sacarlo de aquí y lo llevaré a la mesa y veremos cómo se pone el kit de junta. Pues mandaré todas estas piezas limpias con este sonido. Es la magneta que tengo, como hago con los carburadores. Le hago todo bien limpito, cambiar la junta, una membrana que también viene en el kit. Y también he visto que voy a comprar a mi hermano también un sensor de mariposa, de posición de mariposa nuevo, porque ese parece como si se queda acelerado o no sé por qué. Pero sospechamos también de eso, así que también lo veremos sobre la marcha, veremos si tiene mierda o no, y ya os contaré. Así que voy a empezar a quitar la tubería de aquí y para sacarlo fuera, ¿vale? 1 hour later. Bueno, porque tengo el inyector monopunto y ahora voy a empezar a desmontarlo por completo para clasificar las piezas, mandarla a limpiar el ultrasonido, ¿vale? Y a ver qué junta nos encontramos, a ver si el kit completo este es la junta que nos hace falta. Esperemos.
Pues una vez que tengamos montado el inyector, damos la vuelta. Quitamos también la placa, esta chapa que va en el colector de admisión. Y le ponemos aquí una encima, iría esta junta. Después, donde va el mismo colector, que iría por debajo de esas chapas, iría otra junta igual. Tal que así. Vale, quitamos antes que nada las juntas viejas. Y después esta pieza que va encima de ese protector, pues iría esta pieza que va entre el protector y el inyector monocuerpo, monopunto. Pues esta pieza iría así, ¿vale? Encima de este, y hay que ponerle una junta por cada lado. Iría esta en este lado y esta así. Un poco que entre bastante presión. Un segundito. Pues esto iría así, por un lado y por otro. Y ya podemos ponerla enfrentada al inyector de esta forma. Y después voy a quedar aquí. Así que nada, voy a ponerle antes que nada la chapa esta de protección y seguimos. Perfecto.